Queste sono le mie impronte dell'altro giorno. O no? No. È uno che è arrivato fino a qui, poi si è fermato. Non ha avuto il coraggio di andare avanti. Verso di là. Oh, la discesa è bella, eh? Siamo arrivati.